Nyob zoo sawv ntxov los yog nyob zoo rau kuv cov phooj ywg na yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb ua ciaj npoos na. Peb ua ciaj npoos nyob rau sab Nplog teb Thaib teb ntawd na yom. Ntawm no yog ib co dos na, ib co dos hauv paus liab, cov dos liab. Ntawm no yog cov qij, ntawm no yog cov vais maj kum los yog vais khib huj na. Ho ntawm no nws muaj ib me nyuam diav kas fes peeb nuav, ib me nyuam diav ntsev. Ces cov ntawm no yog cov tawv npua los yog cov tawv nyuj ntawd, tawv npua ntawd. Ntawm no ib pliag kuv rau ib qho me nab pas dej los yog tias ib qho nab pas thiab lub tshuaj khib kuv yuav npaj los tuav yog lub ntawm no na cov phooj ywg. Tuav lub ntawm no nws thiaj mos thiab nws thiaj qab thawm na yom. Ho ntawm no yog ib qho qab zib na, cov qab zib kuv muab ho ua ib qho dej li no lawm ces pliag peb yuav muab tuav xyaw. Ho ntawm no yog ib co qhaj na, ib co qhaj los yog ib co qhiav qhau na na. Ho cov ntawm no yog cov kua txob yom, cov kua txob ces kuv muab lub noob tawm tag lawm na cov phooj ywg na yom, muab lub noob tawm tag lawm. Ho cov ntawm no yog kua txob loj na yom. Cov ntawm no yog kua txob loj kom rau rau kom txhob ntsim. Ho cov kua txob me ntawm no me ntsis ntsim ces kuv yuav ua tsis tshua ntsim heev na yom, ua kom qab xwb. Ces nej leej twg nyiam noj ciaj npoos los yog ciaj tuav xyaw tawv npua no no ces, los yog tawv nyuj tawv twm na yom, ces nim no mus saib tau hauv kuv daim video kuv yuav qhia nej ua ciaj npoos noj na. Ces tam sim no kuv yuav muab cov dos thiab cov qij no coj los kib los yog hais tias cov kua txob no coj mus kib na yom. Kib tag ces kuv mam coj los tuav rau nej saib hais tias kuv yuav rau tag nrho kuv cov khoom no yog muaj dab tsi dab tsi thiab li cas no ces kuv mam li rov qab qhia rau nej dua na. Cov dos na yom, muab kib li no na, muab kib ncig li no ces mam coj mus tuav xyaw nim no cov kua txob na yom. Ces kuv kib nej saib tias kuv kib qij li cas na yom. Kib tau ces muab tso rau hauv daim no na, daim no kom nws txhob muaj roj no na yom. Tso rau hauv daim no li no ces ib me pliag kuv mam qhia nej tuav. Tam sim no na yom, tam sim no es wb muab cov npai khib huj thiab cov qhiav los yog cov qhaj ntawd na yom coj los kib na cov me phooj ywg yom. Kib tau zoo li no na ces mam muab coj mus tuav xyaw cov kua txob na yom. Ces kuv qhia li ntawd rau nej os. Peb muab cov kua txob kib na yom, muab kib li no kom nws ncig na cov phooj ywg. Kib li no kom nws ncig ces peb mam muab coj tuav na yom. Cov no yog cov kua txob loj na cov me phooj ywg na. Cov no yog kua txob loj, cov kua txob es me ces kuv twb kib tau na yom. Cov no yog hom loj loj na. Ces yuav muab thaij qhia hais tias kib li cas thiab li cas na yom. Cov no yog cov kua txob loj na. Tam sim no ces kuv kib tau cov nim no qij dos npai khib huj no lawm ces tais no yog tais qab zib ces yuav muab coj tuav xyaw thiab tais kua txob na yom. Muaj ib co kua txob loj na, cov dub dub no yog kua txob loj ces nws kib tau zoo li no, cov kua txob me yog cov no ces kuv coj tuav no na yom. Es kuv qhia nej ntawd hais tias kuv rau dab tsi ua ntej, kuv yuav rau Kuv yuav rau cov ntawm no ua ntej, kuv yuav tuav cov ntawm no ua ntej na yom, maj mam tuav ua ntej zuj zus mus kom mos mos na cov me phooj ywg. Tuav tas lawm ces mam li los do ntsev do peeb nuag rau tom qab no na yom. Coj kuv tuav li no. Tam sim no wb muab tuav tau li no na yom cov phooj ywg. Nej puas pom? Tuav tau li no na, ces yuav coj los noj xyaw kuv phaj kiav roj no na yom. Kuv kib tau cov kiav roj no na, yuav noj coj ntxuag cov no na, ciaj npoos na yom. Ciaj npoos tiam sis yuav noj nrog cov kiav roj nkig nkig no na, nej puas pom? Nkig tshaj plaws na, nyuam qab tshaj plaws. Kuv kib cov phooj ywg na. Muab tuav tau mos mos li, nej muab zom ces nws tsis qab npaum li tuav na. Yog tias nej muaj lub tshuaj khib loj loj na yom, ces nej tuav xwb na cov me phooj ywg. Ces tam sim no kuv yuav los rau ntsev na. Kuv yuav rau ntsev thiab rau es kuv cov peeb nuag rau tag nrho rau na yom. Rau rau, ces muab nws sib tuav kom sib do no na yom. Sib do li no, ces tam Tam sim no yuav los rau qab zib na yom, qab zib ces nej nyiam qab zib ces nej kuj rau ntau, nej nyiam tsis qab zib ces nej kuj rau tsawg na. Qhov no kuv rau peb diav na. Peb diav, kuv cov qab zib no ces muab hau os, rau dej rau ces muab nws hau kom nws yaj yaj na yom. Yog hais tias nej nyiam qab qab zib ces nej rau qab zib kom ntau, yog nej nyiam tsis tshua qab zib heev no ces txhob rau ntau ntau thiab na yom. Coj npoos no ces nws kuj nyob rau ntawm qhov yus nyiam thiab xwb na. Ntxim qab kawg li ha. Ces tam sim no na yom, tam sim no ces kuv yuav los rau nab pas na, rau ib diav loj cov nab pas no na yom. Yuav los poos na, rau nab pas li no na, nej puas pom ntawm no yog nab pas na. Ces nab pas, ho qhov no yog nab pas dej na los yog pum lev na, lus Hmoob ces peb pheej tsis tshua paub ces peb hais tias pum lev pum lev ho yog Nplog no ces lawv hu nab pas dej na yom. Nab pas dej no ces kuv yuav los rau ib me nyuam diav thiab os, ib me nyuam diav li no thiab na cov phooj ywg. Rau li pas dej no ces nyob ntawm nej nyiam na, nej nyiam ntau nej kuj rau ntau, nej nyiam tsawg nej kuj rau tsawg, seb kuv kuj tsis nyiam ntau heev, kuv nyiam npaum li no xwb na yom, kom nws tau rau kom tsw qab thiab nab pas los kuj ib diav loj no xwb na yom. Coj tuav ntxim qab kawg na. Nej puas pom tias kuv cov coj npoos na yom? Qab kawg na cov me phooj ywg na. Tam sim no na yom, kuv coj los xyaw cov no na. Coj los xyaw cov tawv npua no na yom. Tej zaum kuv yuav rau tsis tas na vim hais tias nws kuj ntau thiab ces kuv tsuas rau li npaum li no xwb. Rau ib nrab li no xwb na yom, ces muab coj los tuav sib xyaw na. Yog nej nyiam ntau ces nej kuj tuav ntau, nej nyiam tsawg ces nej kuj tuav tawv npua tsawg xwb na. Ces li no xwb, li cas kuv mam rov qab qhia nej dua. Tam sim no na cov me phooj ywg, tuav tau na yom, nej puas pom hais tias peb cov kua txob coj npoos na, tuav tau zoo li no na yom, qab kawg na. Thiab nej coj los noj nrog kev roj npua na yom, kev roj npua ntxuag mov no na, nej puas pom? Qab kawg. Yog nej leej twg xav noj xav kawm mus ua ces mus ua noj yooj yooj yim hab, qab qab kawg na yom, tsis tas koj yuav yuav na. Koj yuav tej no coj los ua ces ntau tshaj qhov koj yuav ib poom me me ais na. Yog tias nej pom kuv daim video no no ces ua tsaug ntau rau nej pab saib thiab nej pab tiv tas thiab pab kos like rau kuv. Yog nej ho nyiam qhov twg no los nej kuj qhia rau kuv, nej ho tsis nyiam no los qhia na yom. Ua tsaug ntau rau nej pab saib kuv daim video no, mam sib ntsib dua rau lwm daim na, mam nyob zoo nej nawb.